Suratul Mujadalati. Mujadala sora ken ni ke. Yaxare be, aywa, a do faren ga ra me kuta, sallallahu alaihi wasallam, digamen ga dalla sagene do me naxa. Aywa, sora ke toxore, ken ŋa nanti me kutande n sora. Madaniyatun. Madina sora ni, a yanqa na faren toxo Madina ntaxendi, sallallahu alaihi wasallam. Wa ayatuha. Ayanun jate. 22 ayatan. 22. Nazalat. A yanqa. Ba'da suratil munafiqun. Munafiqun soran palle. Bismillah. Sura ke joppe ta Alla toxon ŋa. Ar-Rahman. Alla ke be ga ni hinna logonten kaman ŋa. Ar-Rahim. Alla ke be ga ni hinna xerexerenten kaman ŋa. Qad sami'a Allahu qawla allati. Alla ti a bati. Alla ra yaxaren digamen mugu. Tujadiluka fi zawjiha. Yaxare ke be ga an kuta lemaxunu i kiina xibaren di. Wa tashtaki ila Allah. A ga wa laxarun xasene katta Alla yi. Wallahu yasma'u tahawurakuma. Alla wa xa hilli me jaabiye, a wa muku de. Inna Allaha sami'un basir. Alla ni mukana ɲa yi, ŋallana ɲa yi. Sora ke, a yanqa Xawla tari, Salaba tare ɲaxare. A kiina ɲi Awsi ibn Samit ya. Bon, kiine ke, a ra saxaranbariye ɲa ɲa yaqqe ke. Saxaranbariye ni manaxa yi, yugo ŋa na kiina, yugo ŋa na kuna, nanti i di yaqqen xoro ɲa, i ma xodo ŋa. Ke a toxo ni saxaranbariye. Na same silamaxun kaane ganni, an ga ra ke ko a ɲaxen da ta, a ɲaxen ŋo haramina ŋa. Moye sunta yi xari, a ga ro sagere me. O faren xa sallallahu alaihi wasallam, saro kiite ŋa o kinnayi, sariya kuruma ko kinnayi na ha, ho xase ke girindi, a na kiitin ti ho xase ke a hina. Sorongo hibe tunan xaso, a sene ti keɲe. Bari fare yimen ta kiite yilla nanti duya. Sariya ŋa na ri bira be, Alla ga na kiiti kurumba be ri ti, golle na ɲa ti ken ŋa. Bo faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, Xawla tan toxo ke a ri kata faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Nanti kiina a saxaranbariya. Keta faren na hay soli sobe go kitinaya. Sallallahu alaihi wasallam. A faren ti solution ta ken ŋa de. An parame a ɲa ta. Koni gati dan xoro ɲa, i ma xoro ŋa, an parame. A yaxaren ti a ti ri xallen ko Alla. I ke do ke ra nta haramene me de. I ke ri noxon pakkalle men su sara ken da. Keta i ke duguta sara yi ga. A ken na saxaranbari ke. Ti kira ken nan pate. E ken ga ta ɲaana kan moxo. Moyen ta ken ŋa de. Ti faren na hay, soli sobe ga wayi, a na kiyanko. Faren sa sallam, faren ti ke yaxanta ke n soli soya. Nanti here o kitene, an kun ga ra sagre me xari, ay. An parame a ya ta, a ga hatene ya, yaxunta xaro me naxa. A ti ri xallen ko Alla. Aisha ga kono moxo be, a na dunga maxa. I ke kompin kanan, kompin kanan kendi. Faren ŋo gabirindi, sallallahu alaihi wasallam. Xawla wo birendi. Bo Xawla ta ga kuma na digame be ko faren da, sallallahu alaihi wasallam. I ke be kompin kanan kendi. I ke ntari digame ke famuno. Nxa a ti kaba ko a na Alla mo ke ɲuruwandi. Alla da i toxo ma da arasi kamundi na malika liti. Malika Jibril na kuwaya no kina irini. Nanti Alla da yaxare ke digame mugu. Bara Alla mu ke, ke do taga ho mu ke tabana. Alla muguye nan ta nan tinta i ma xa na lata i ken ta Alla xallen di. N ga ra ko koni moxo su di, Alla muku. An penti wo, an da ka Alla ke ŋure wo, an da ya moxo su, Alla ke a muku. Aisha ti, kaba ko a na Alla muku ke ɲuruwandi. A ken da ke mugu na to balla sikamundi, ke be ga konpe, kana ken di ke taronta. Digame ku i nta su famu. Awa, digame koni, toxo yille yille de i do me naxa. Bare ŋa ti solution tay, yaxare ŋutini di xallen ko yalle. Tana haya de. Moxo be ko kitinay, a na ken moxo ko. I na haya katu ken ŋa. Ke bale ke ra nta haramina ya. Bare ti ke yaxare nta ken pere. Bo ke ta ni toxo ken da ta, Jibril do wahayi li, wahayi na fare laga sallallahu alaihi wasallam, ku digamu alli. Alla ti, i ke da, awa, yaxaren digame mugu, yaxare ke be ga an kutalle maxunu, i kina xibaren di. A ga yille ne laxarun xasene, nan kitira koy, kata Alla. Wa Alla wa ga me jaabi digamu muku, an ke ga kuna jaabi ti hibey, a da xa kuma nan jaabi ti kebe. An ta Alla ni muku a na ɲi, to a na ɲaane. الذين يظاهرون منكم. Alla ti yemu benu go saxaranbare ɲaana axa di. من نسائهم. Gilli yaxun ŋa. ما هن أمهاتهم. Alla ti kun piti i manu ya de. Ku benu ga kunana nanti i ri i yaxun xodo ɲa i ma xodo ŋa. Alla ti a tonŋu ɲi me ga ni hibe, i manu xa he. I manu a ni, a sere yaqe hita mayi de. إن أمهاتهم. I manu i ti hoho ya. إلا اللائي ولدنهم. Ma yaxaru benu ga ri sara. Gamen tonŋu ni ke ɲi. Yaxare be ga ra n sara ma ni ke ɲi. Nxa an ke na tanda ɲaxe ɲa mayi, ke na xusa ɲa an ke mayi, ken xa ɲaana mayi kan moxo. Alla ti ma he. وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا. Alla ti kun xoni o konindini, digan xoninte, gili digamen di, a ro gare, do ke digame. Digame be ga na xoninteni, sariyan di, sariya ma duŋa tay. Wa garen xa ni, Alla nta munda. وإن الله Alla. لعفو غفور. Yanpana ɲa ni, junubun suturana ɲa ni. والذين يظاهرون من نسائهم. Alla ti yemu benu xa hana, kun ga wo saxaranbare ɲaana i yaxun ŋa. ثم يعودون لما قالوا. Ke bale ga wo sagene hoda, i ga ra kebe ko. I ga ra saxaranbare ɲa, yamla nan sagiri halle, na saxaranbare ke bagay. فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا. Awa, soli solli, soli sobe gari Alla maxa, ken ni nanti yugon na kome xanporaxu, sara yugo kiɲene meya. Ken na i soli sosuntay, a ga haram ne meya. Nxa Alla da soli solli ti, awa keta na here riti, ke ŋa na ɲa i ro sagene me. Tana maniɲa, a na kome xanporaxu. Sari ga kiɲene me. ذلكم توعظون به. A kiɲene honŋa, a ga wajire ti kebe. والله بما تعملون خبير. Alla ni debe lema tun kay ti hoya, a ga kebe ɲaana. Kani soli so hananŋa, hibe gari tina kome xanporaxu. A, yaxaren ta yaxe ma bugu hina de. Kome xa nta ke maxa. A ke na ke poraxunu kan moxo, ho nta maxa. An paya xadi de, an paya de. Moxo be ga kitena ya. Ken pale here ma kite ke hina de. Na. فمن لم يجد. Alla ti sere be ga ma kome kita. فصيام شهرين. Ken ni na xasu li sumu. متتابعين. Ni toki me. من قبل أن يتماسا. Saro i ga kiɲene me ya. Ken ni solution hillandi ŋa. Na kome horaxu, kiɲene solution hanan ŋa. Sere be ga ma kome kita sa, ken biren ŋa, an na xasu li sumu, na tukandi me ya. A, ken digamen ŋa koni, yaxaren ta ranta ken ŋa de, kirisani. Kirisira xasu li sumu na toki me ya. A, ke xa xibare ke na muda yaxe na buga de. Ke solution, ha? Ke ti solution hina de. Here muray de. Ha, here muray moxo be. Awa, har sa newe nga worona di de. I ri xallen koy Alla yi. Alla na solution sikandi lete. فمن لم يستطع. Alla ti sere be ga kata xason pilli sumunu. فإطعام 60 مسكينا. Kabire ŋa ken kamane na 60 miskine na ku ɲigandi. 60 miskine na ku ɲigandi yiga tabane. Mudu 15 ma 16. Ŋa na ken ɲa yigande, ken ɲa gemme 60 miskine ɲigande ŋa. Wati 60 miskine ti na ken ɲigandi, awa ken ni solution sikandi ŋa. ذلك لتؤمنوا بالله. Alla na kankarin toki ken ŋa. A ti ke de, kudo, a ga na toŋondi ti Alla yi. ورسوله. A da a fare. وتلك حدود الله. A ti ke ni Alla ginge ŋa de. Gina a go toŋondi ti Alla yi a da fare, wa Alla ginge ni ke yi, kempan ni ke yi. Kome ɲa n pora xono hina. Ŋa kome kita, a na xaso yili sumuna tu kame. Ŋa kata ken ŋa, 60 miskine na ken ɲigandi. Wa ke ya ni Alla ginge ŋa. Ke ni solution kempan ŋa. Ku sike xoni, awa, dange nta ɲaana ke kamma. Ŋa ma kata ku hohoya, a ga haramene meya, a ga ra taxa dangana me da xadi. وللكافرين عذاب أليم. Yan xata diginte o, kahirun dangani. Bo keta, a ko nanti ke ya ni solution kempan ŋa, ke ya ni kempan ŋa. Ke ga koni yaxaren ti hari ke ɲime, 60 ke miskine ɲime, se xa nta da. Ti mande ke me gana de masa de. Ke be na de ma ke ŋa. Keta, Alla da ke solution a riti. Ma ke ɲa xeeri, silaminun kutunda sa, ma duna gille. I be gana me ko. An ta nda a ɲaxen xodo ɲa ma xodo ŋa. An ta nda kite ɲa an ma kite ŋa. An da ta ɲa an ma ta ŋa. A samba. Hara zuma harami, a so kundu ŋa. Ŋa ta nda xodo ɲa ŋa yaxaren xodo ŋa. Aw harami. An ta nda ɲa an bay xodo ŋa, aw haramene. Hoho yaxu ŋa haramen ŋa, nan ta nda a ɲaxe ɲa ke ŋa. Ha? Koni moxo tana wono, sasa i ga ken konno, ken ni tiri ma jimme ɲeteye. Ko kosuni saxara mbari ɲa. Kara ke hoho ɲa, keta, yaxare ke wo haramene ŋa, an taxa gemme, an nan kiɲe xadi. Yaxun kutiniya, kutiye haramunte ŋa, a wo sanqini me. Mandayi, an ga na katta kome horaxun. Ken ga he, na xaso yili sumuna tu kame, ken yaxare na daganda. Ŋa katta ken ŋa, ken ŋa na 60 miskina na ku ɲigandi, yiga tabane ni hagundi. Ŋa ma katta ken xoniya, yaxare ke Alla nta kiɲana ya. Ke sora, Suratu Mujadala ke, a ke ɲana koy Qur'ana taxande, sora njatendi. Qur'ana soni kamero sora tamiro naxatoy. Bon, Qur'ana taxande ɲa gemme ke sora ya. A xoyi sora taxanden xare, a kutan toxo sora taxandi bane. Ba an ga na jate, Qur'ana me taxandira ŋa sa, an ŋa tini taxandira tamundi. Taxandira tamundi, kabu ɲeme, taxandira tamundi, a toxo taxandira bane sisa. Ŋa Qur'an taxandi tamuyi. Awa, taxandi tamundi ɲa wa tunu yere, kata, awa, Qur'ana xenpaŋa. Ba ken sora xa, sora kaba kontiyani, gilla ŋa na xaranŋen joppa, na wuto aya hanaŋa ma aya lagare, Alla toxo ŋa sudi. Bon, an ta me sora ɲini Qur'ana di. A ke aya su Alla toxo ŋa di. Ŋa wari ta hillo, ŋa wali ta bana xon. إن الذين يحادون الله ورسوله. Alla ti yemu benu ga wo Alla soxini, a da fare. كبتوا. I kamanu lange a de. كما كبت الذين من قبلهم. Komi soron ga lange moxo be. Minu ga sami kane, Yahudiyanu, Nasaranu, kun ga lange moxo be. Soro benu xa ga i du tuguno, na Alla soxini, faren soxi. I xa langanto ɲani de. Bari Alla ya nan taga, nan po hoɲa. Ni saxuraxu saxu faren kamana ken xi an ŋa. Min moxo nangi ŋo ken fare soxini. Nan bara ken sunna ŋa. Ma lada, ma soro lada. A ti langa ɲana di batteta. Langa ntaxu ŋa na gahe. An ta ho hasuna Alla di faren ŋa. An ga daga sere tana haqalla do sere tana kille, batu kille haso, Alla do faren xallen ŋa, ta langante ɲini ta barken tampindi. وقد أنزلنا آيات بينات. Alla ta ba to ku yanqandi kahinu ya, kunu banganto ŋa ni. وللكافرين عذاب مهين. Yanqata wo kahirun danŋa ni, ken ga ni loxanu ya. يوم يبعثهم الله جميعا. Kota ke be Alla ga komun ŋundini, i su komante. فينبئهم بما عملوا. A yi xibarin ti hoya, i ga ra ke be ɲa, laxara kota, Alla ga na komun ŋundi. Be su ho ɲante, a wa saganan tarondi. أحصاه الله. Bari Alla da gesu, da gesu, ونسوه. Na jate, nka huma meya. I kun mungu a ya, wa buri ɲaŋana. Ha? An ga bari ke munguno. Nga ga ra hubure ɲa hibe, ken nta mungunu de. Ha. Ken ɲa ni, awa, misali garante be ga kono soro xanendi, awa, ti suxu ɲaŋo mungunu, ti xa ga ra hibere me ɲi ga ti ken nta mungunu. Ha? Ke suxu ɲampi. Ha? Ha. Ke ni gari dabarantiya yi. Soro maxa i ga kono. Ha, suxu ɲanta serere me yigana. Ha, korti gumu ɲani ta, dabari gumu ɲani, i do seytaane ɲan kappa. I golle ke do murin talibaxu ke su an bana, i do seytaanu ɲan kappa. Jamba dabarantiya ni. Ha, société yi wani maxa, yo kappa, i do seytaanu ko gollini do me. Laydu ɲa ri do seytaane naxa. Awa, seytaane ke andi gana golli bure ɲa. Bari seytaane kattana yille de. Ke bale hadamaren be na ta yille de. Nanti soxo ɲa ɲene, aw yille ne musine ŋa. Ma yille ne ɲa jarinte ŋa. Ayi, toŋo nta di de. Hadamaren be na ta yille de. A do jinna ke be ga golli, jinna seytaane ke be ga golli do me de. Keta, ke ni sutura lo na ke ŋa. Ke ni sutura la ke ŋa, a ga yaxenta ke ŋa. Bo jinna ke a yille ne ŋa de xurayindi. Musine ke be hay xurayindi, ken ni jinna yillante ɲa. Ba, ke ŋa na sehe, an ku tara sehe xannen de, a xo tini musine ke an kamana sehe, ke be na yille ne musine ŋa, ma yille musine de. A ga yaxenta ke ŋa, aw musine ke kara ŋa, mais jinna ke sutura ɲa ke ŋa. Mais laydu ŋa do jinna ke soron naxa, nanti i ga na kari so o wan xa kalle. Boy kun dalle ni sasa, an ga na mara hankatu musine ke ta. Musine ŋa karata, a ga na daga ken kara, wara ɲa kara. Boy kun ba an katundi ayi, ayi. Ma ko mara ba te kanta wale kandi no. Musine ke be ga kara xa, a ta wurunu da kandi. Musine ke huren pe ya wure. Ken pe jinna yillante ke. O keta, sutura ɲa ke ɲa yi. Jinna nu ko andi gana ken kara. Ke yani ta. Bo Soninko ŋa misalen kono, awa, i diga mundi, nanti, awa, soxu ɲa, ta ke ŋo mungunu, ti xa ga ra hibere me ɲi ga, ti ken nta mungunu. Bon, Alla ti yere, Alla di, Alla do hadamarenmun ta misaliya. A ti hadamarenmun ga ra ho ho ɲa ho bure, i ke Alla da su gesu, i da su tanga, a su sante. Nga i ku mungay. Laxara kota ɲa ni Alla ga i simandi ni gollu kuyi. Ka i ti ŋa na kina ɲimme ke ta, an ŋa kuna xara, an ŋa tuna tanda ke su ya. Nga mungu hoy, a ho mise, ka ho, a ho barakate, an ŋa su walle. Ha? Ma yi me ga ti ta, ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Ke kitabi ni mani kitabi da be? Ha? Jurumu xore mo hotuguna a ra su tanga, a su tanga tene de. An ke ma da wari. Ho mi sempinta de, nga da ho ho da bara su sa antinya. Mo keta, Alla Taala da gesu, nga i kun mungaya. والله على كل شيء شهيد. Alla ni seedana yi, ho su kamma. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. Alla ti Alla nke ma tu, nan ti Alla hoto, bi go kampatundi, ar ho ga ŋuɲan patendi. Alla wa su tu de, honta ho ko Alla. ما يكون من نجوى ثلاثة. Alla ti soro sikki me ŋallen ta ɲaana. إلا هو رابعهم. Ma ga nta Alla ga ni naxatani ŋa de. ولا خمسة. Soro karagi me ŋallen ta ɲaana. إلا هو سادسهم. Ma Alla ga ni tumundi ŋa. ولا أدنى من ذلك. Ma hibe me ga loxo sikay, sikoy. ولا أكثر. Ma hibe me ga ngaba, awa tumuya. إلا هو معهم. Ma hibe ga ngaba karagoy, a ho nta ɲaana, ma Alla ga i kapiya. Me ŋalle su, a ga wo ɲaana, awa Alla wono, a nta ɲaana Alla halle. Hari a ga soro hilli, hari an baane ga taxu na miri, na an paxalla ni illa illa, hinu ndo me naxa, a na tu nanti Alla ka honte ŋa ŋa, an pay miri ni hibenu ya. أينما كانوا. I ga na ɲi noxu su, Alla wodi batte ti tuwaxu ŋa. An xa ken ŋure ti nanti Alla wo noxon su. Ayi, Alla na larasi a kamma. Xa tuwaaxu ŋo noxon su. Ho nta ɲaana halle. ثم ينبئهم بما عملوا A sage, يوم القيامة. A yi xibarini ti hoya, i ga ra hibe ɲa, laxara kota, a wa su saganini taronde. إن الله بكل شيء عليم. Alla ni tuwaana yi, ti ho su ya. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى. Alla ti faren da, yalla ma warindi, kata soroya, ku benu ga kabe, me ŋallen ŋa, bada me ŋallen gabe, bada wada me wari, bada wada me wari, Yahudiyanu ku kabe ya, awa, munafiqanu xa kabe ya, nxa i nta ra xe walla. Tamma wari, ku benu ga kabe me ŋalli gabe ŋa. ثم يعودون. Ken pala harta yo sagine. لما نهوا عنه. Honda ŋa ni ga kabe kebe ya. ويتناجون بالإثم. I na me ŋalle ɲaana ti junubun golle ɲa yi. والعدوان. A ro yadantaxu, yadantaxu. ومعصية الرسول. A ro faren kutaye, i me ŋalle na kuwa kamma. Bada an ga ni wari me ŋalle kuya. A, me ŋalle. Alla kutaye, faren kutaye, a wa dinan bonondi. Me ŋalle na ke a kamma. A, duna dunkono, i me ŋalli gabe, lamaxu ke xonnaxu, a da gajaŋe, i golle na ke ɲa kamma de, surtout ku Yahudiyanu. A, ku ra silamaxun xoni de. وإذا جاءوك. Wa i ga na ra an ken fare. حيوك. I ga an kuɲini. بما لم يحيك به الله. Ti hoya Alla ga ma an kuɲini ti hibe da. Alla ga ra an kuɲini ti hibe. Ti ŋa ni salamu ŋa. I ku nta an kuɲini ti ke ŋa. ويقولون في أنفسهم. I na i letini i ɲonkinin di. لولا يعذبنا الله بما نقول. Ti meni moxo ni Alla ga nto yan xatana ti hoya ku ko hibe konno. Bari ku ŋa na faren kuɲi, i na faren langana. I ga na de barane, o ti na, "Assalamu alaik." Wa assalamu alaik, ken do assalamu alaik inta bana. Assalamu alaik ken ni langande ɲa. Kalle ŋa ŋa. Samu ni kalle ke. Samu alaik, a wori ar nan kari. Wa salamu alaik, ken ni ar nan kisi. Bon, ar nan kisi, ken ni duwa ŋa ɲa. Nxa, Yahudiyanu ga na di faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, i nta salamu koni de. I na ta ti na samu alaik. A ɲi na ke ɲaxala sanne ti ri ra xeɲa tawundi, ti ra salamu ɲa wara. Na ɲi i langandiya. I ga na bugu sa, i na soyi. Ha, i na ti o ku woda, a ken ti ni fare ɲa. O ku woda ndiga ka i kara. Na ɲi le baka Alla nta hoho ɲaana o ya. Donc fare he, ga ni fare ga ni tu, Alla ɲi o ku ɲa an xatana. Mais o ku woda ndiga ka i kara na bugu, Alla nta hoho ɲaana o ya. Ha, o kemen ti fare he. Ha, i ti na da, assalamu alaik. Ken ni kalle ŋa ŋa. Kota yogo do merini, Yahudiya yugo a do merini fare ŋa sallallahu alaihi wasallam. Na lada Aisha ɲi i noxun ŋa. A ga ri ta, a ti, "Assalamu alaik." Bon, comme diga muri konnen nan xoto faren ma, sallallahu alaihi wasallam. Bon, faren ko na jaabi sa, "Wa alaikum." Bon, faren ga ti, "Wa alaik." Ken ma Aisha baka. Aisha buti xasante, ken da tu nanti, a ra salamu alayka ya kone, ma salamu wara. Bon, Aisha ko tati, "Alayka samu wa la'na." Aisha butinten da ken ko. Bon, a ri i hajon koni ya ga bagandi sa, a ro faren ga duguta me a yille. Bon, faren ti Aisha ra, ti malan. A ti Aisha mulli. Ya, te ga na hibe ko an ke xa ma ke mugu. A ti nda mugu de, ke ga na hibe ko an ke xa ma ke mugu. Ha. Bo Aisha bu teɲan xasa. A ga ti salamu alaik, faren ti wa alaik. Gina ŋa na hosire ko, a me an xa yi me. Gina ŋa na hubure ɲa ko, a me an xa yi me. Wa alaiku ke wure ni, an ga na hibe ko, o nda ke ɲa jaaba ŋa. A ga na an ga ma hosire ko, an ga nanti ke bire ŋa, hobure ɲa jaaba ŋa. Mais ke yi wo sere, sere ga na hobure kan nan kana hobure, mais jaaba ya ɲeme. Koy faren tamna na hobure kira kende. Bo faren da, a xalle ke jaaba ti wa alaik. Mais Aisha bu teɲan xasa, ken ti, kalle nange ɲeyi a ro langande. A, fare ta may xaba ken kapay. Na hubure ture, hubure ay. En xa hubure bana ke da tuga hilloy. A ta mulli Aisha, kundu he. Sere garan kara, hara garan logo de. An ke ne maxa ke logo. Ga kampe hibe an kan kampe ken. Awa tono. Bo tiya, ti mana laga to ku ya an katana, to o go kebe kono. Yi go ngana net farenda, ra'ina. Ra'ina, Arabu xannen di, a wure sireni. Nxa Yahudiyan xannen di, digan bure ɲani. Ra'ina wure ni, o xawye. Mais ku ŋa na ri, na ti faren da ra'ina. Faren di saban na simana ti o nagandana. Ke ŋa na yi, a wure sireni. Ti be go nagandini, na killi sire ŋa do wure. Bo yo ti faren da ra'ina. Faren sabanu menu joppe na ken koni faren da ti ra'ina. Ma Alla ga ra gongon kati ya ni ti maxa ko. Bari kun xalle na wure bure ɲa kamma. O maxi sere yime. Yahudiya no i sehe moxo, Nasara no i sehe moxo, o maxi sere. O ga sima ti be ni daron taxo ŋa ɲi ni loxon taxo ɲa na de. Boy xoni, a warini, i na ri ke kuɲene moxo ɲa, Alla ga man kuɲe ti hibe, i na i letini yonkinin di, ti mani, mani moxo ni, Alla ga nto yan xata ti hoya o go hibe konno. حسبهم جهنم. Alla ti wasanni jahannama yi, wara jahannama ɲi kane, ken ŋi bakka. يصلونها. Yo bini ken jahannama di. فبئس المصير. Lagaran bono, ga ɲa yimbe ŋarno kisaya. يا أيها الذين آمنوا. Alla ti an ku benu ga tonŋonde, a ga xille. إذا تناجيتم. A ga na me ŋalle ɲa. فلا تتناجوا بالإثم والعدوان. Maxa me ŋalle ɲa ti junubun ŋa, a do jadantaxu. ومعصية الرسول. A do faren kutaye. Yahudiyanu ku a me ŋalle ɲa na kun kamma. An kun silaminu, a ga me ŋalle ne maxa ɲa ke ŋa de. وتناجوا بالبر والتقوى. An kun na me ŋari ti sorontaxu ɲa yi, a do Allan kanne. واتقوا الله. A ga n kanu Alla yi. الذي إليه تحشرون. Alla ke be a go kappa me kata ya. إنما النجوى من الشيطان. Me ŋalle, me ŋalle, a geli seytaane de, me ŋalli gabe. Me ŋalli gabe ke, seytaane batteni, seytaane haqqalani. Bada o na me wari. ليحزن الذين آمنوا. Ni sabara na soron sorondi, ku binu ga tonŋondi, bada a ɲa ga xonnu ŋa o na me wari, o na me ŋari. A ɲa sabe na silamunu sorondi. Woti ku hay me ŋalle ke. I rini jamba da boro xane maxa xari de. Am i na wutunu ke me xane maxa. Hari ga ma kata ho ɲaana, yo me walli, yalla silamunu buten nan xasa. Munafiqinu ɲa ɲaana. I sere da tanu ga na me ɲa Qurayni ta, i yaxin ga mumini siri baane i naxa. I na xusa giri giri baka ke ŋure, kati o na me wari de, kati o na me wari de, i so gili na nge baane taxunten toxo. Wala taxu halle. Donc, an ke dara famu sa nanti, ya hera me wari hibe, an ke nta mu nange yana to. Bon, donc, an ke naxa, maxa, i rini jamba yuga da baran xane maxa. Surtout, a ga na tere killendi. I ku su na boxe na ndigi dura, ti o na me wari, nange ntoxo an dura. Bon, ken ta geme, faren ŋa sa sallama, ta xa ga na yi, soro sikki ya tere killeri, hillo maxa me wari na baane toxo. An ti geme. A ga soro haqqe ga na yi ta, a ga na yi, a ga soro naxatini. Hillo ga na ti na me wari. Awa, hillo xa i perene o. Ga na yi jamba ga na yi ga dabarni. I soro hilli dan to soro hilli ya. Mo soro karagani, kun pilli de ga me wari ku soro sikani. Ga na yi hari jamba dabarinte, i ra wo ya ba. I ra nto ya kende. Nxa, an ku soro sikki, hillo na daga me wari na baane toxo, an ti geme. Men xa hari xanne. A ga soro sikki so xanne mo ko, a ga masala na ke ɲa. Donc, an ku soro hilli na kusa xanne ko, na baane ke toxo. Ken ti geme. Nga bari, hulanun xanne na lida, i ga na me ɲi ta, yo kusana, i xanne ke ko me da. An ga ba soninko xa maxa, soninko i ga na me wari ta, yo kusana i xanne ke ko me da. Bon, ke tan kun ka kona xa xanne ke koni me da ŋani. Ke be haya xa kara ŋa baane gani. An ta xa xanne ke muku. An ta sika ba. Adna xa masala ke ɲini a ga i ke a kamma. Donc, an ta gemme maxa ga da dunge muru a hina. Nanti awa, n ku xanne ke an ne o da de. O ko bala masala de. A na tu ken nanti, a ga me ŋa, a ga digamen ti kamma. Nxa a ga ma dunge mura maxa su, an ti gemme, a ga masala, a ga xannen ni, na a baane toxo, a ga nta muku, man xa a ga digame wari, na ɲi, a ga ma dunge, an ti gemme. Bon, ke ta Alla ti, xa maxa me ŋalle ɲa, ti, awa, junubun do, Alla kutaye ŋa, xa ra me wari ti sorontaxu ɲa, a do Alla n kanne. وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله. Alla ti me ŋalli gabe ke, a gilli seytaane de. Amma sabuda, a na soron surundi, soro benu ga toŋondi. Xa, i me ŋalle ke, a ma ɲa, silamini ko torana yi, ko hoya de, a ga ra me ŋalle ke wutu hibe xanne maxa, na silaminun toro, ayi, an ti torono ho ho su ya. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Ma ga yette Alla duŋeyen ŋa, Qur'an ta ko nan boto xotu yogo no ŋa de. Ma me ŋalle ke an ti torono hohoya, ma ga ɲa ti Alla duŋeyen ŋa. A ga na me ŋalle ɲa ti jamba ŋa. Jamba ke, a ga katta silaminun torono su, a giri an, a toxo, a duŋe, Alla me an duŋe ti ken ŋa. Ken pala xa me ŋalli gabe ke, an ta hoho torono, awa, silaminun ŋa. Bara Alla, awa, munu ni gi ken sembe, Alla kamma. وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله. Alla ti me ŋalle ke, an ta, awa, munu ku torono hohoya. إلا بإذن الله. Ma ga ɲa ti Alla duŋeyen ŋa. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Munu ni gi ken sembe, Alla kamma. يا أيها الذين آمنوا. Alla ti an ku be ga toŋondi a xa xille. إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس. Ko nana ga na taxa da, xa yuruwe taxuranun ŋa. فافسحوا. A xa yuruwe. Jaman taxuran ŋa, a sutte nan taxu, a xa sutte. Sere baane taxura xote. Xa yuruwe nan taxu, man xa safalle, an ga layi salli safan timme. Loranta. Ban baane sigi safan palle xa faren da an kaba ken ŋa, sallallahu alaihi wasallam. Banan sallana safan palle, faren da koy nanti sallen ta kamanda. An ke baane na sigi an duran safari, jaman kutengo safari, tango salini an ta soro. An payrono di batiya, ma safan soso te ga ni moxo buru, an na sere baane xili ken na kahaŋa. Bote xa maxa bugu safaŋa xa. Ke da ga na safa ɲuruwante ŋa ni, i ma tira xa ka ho me nallo. Ɲana ko me, sere baane roro an ta xoto, an ŋorono. Bagana safa ke sosonte ɲene xa, ŋa na sere baane xili, ke ŋa bugu kataŋa, halle, i kun xa na ga yuruwe, safa ŋo toxi, i moxondi, boten tay. Ŋa ga na ŋa na sere baane baganta boten ŋa roro, boten ŋa toxo safandi, ken ti gemme. Bari ken safa kuteɲe. Faren da sere langa, sere be ga safan kutu. Nan duwa sere da sere be ga safan sunnin. An ga na bote ŋari safa, nan ga sere kata ni ga safa ke tuka. Faren duwa ndangani. Nxa i be ga wutuna xanu mana safan kutu xa, faren da ken kamane langa. Ya ta an ga na ri safan lixinteni. Kun kun taxonte ŋo meya. Loranta, ŋo baane xilini nan ka hanga halle. Manayi, safa ɲuruwante ŋa ni, an ŋo tini xa ka ho me nallo. Ken di ga na taxara, xa sutte, taxuranun ŋa, a xa sutte. Safanun di, a xa sutte. Safa surandanu yimenu, a xa na newo i dangane. Ŋa na ti lo, an na ro. Ŋa na ti sage, an na sage. Ŋa na ti xa sutte kata me, a xa na sutte kata me. لينوا بأيدي إخوانكم. Farenti xa new, taxa maarenmun kittun ŋa. يفسح الله لكم. An ga na yuro ya maaren silamin da, Alla xaw yuro ne, a ga dangani de. N ga na tangenda, sutte an ga na kusa an ta an jaga da de. Ha? N ga na tanda sutte, na lo, an ga na kusa an ta ko moxo, n jaga da de. Na no kulle gani da de. Ken ta gemme de. وإذا قيل انشزوا. N ga na taxa da xa wurigi, a xa n giri n daga kuri danŋa, an daga jihadi danŋa. فانشزوا. A xa n wurigi de, xa maxa bara, n ga na n kiri, daga lampinŋa, maxa bara kenŋa de. يرفع الله الذين آمنوا منكم. Alla wo soro wurigini, mini ŋa tonŋondi, a xa di de. والذين أوتوا العلم درجات. Jemu gono to a xu ŋa kiniya, a ku ɲa wurugini daraja gabe ya. To ana, Alla na ke ɲa wurugini, to an balin kamanti daraja gabe. Fare na misalin ko, sallallahu alaihi wasallam, a koy xason 14 ŋuro. Kendo sane nga moxo be. Dan fara kore kundo be na gade. To an bali be ga kuna Alla batu. Aro to ana be ga kuna Alla batu. A kuna ngoli ti to a xu ŋa. A ga na ga na koy sanen do xason 14. Dan fara kore, ɲere me na. Nga to ana be xalle nga ɲa to a xun duro ŋa. Gollen ta di, ken koni, misali na koy wulle ɲa man xa hare. Alla da misali ku misali hille. Hare kitabilli ke ŋa yi, an ta ho sorona to sedadi. Man xa wulle, an sehada wo, an nene ŋo sellenŋa. Ma sehada wo, an nene ŋo sellenŋa. To ana buren xana kunu yi. An sehada wo, an ta tonŋu kere gana. Amma sehada wo, an ta tonŋu kere gana. Ni moxo ɲa da an ta chance. To ana sire ke ɲa hini. To ana sire, fare nda koy nanti taga hoso duwana kenda, sallallahu alaihi wasallam. Har yexu ngo jindi, yo duwana dagan. Har xenŋe ɲo, yo duwana to ana sire dagan. Ibe, an ga ra Alla xallen do faren xallen xaranŋa kuna ngolli te. Awa, Alla taga ho ke so duwananda. Malikanu, a so duwananda ŋa. Nga ŋa na yi tuwana bure ŋa, a su na Alla ŋa na de. والله بما تعملون خبير. Alla ni debeli ma tunka i tu hoya. A go kebe ɲaana. يا أيها الذين آمنوا. Alla tanku bin ga togondi, a ga xille. إذا ناجيتم الرسول. A ga na faren gundalli maxo. فقدموا بين يدي نجواكم صدقة. A ga na sadaxa kanda, a ga me ŋallen kane hina de. Sere su ga munda, i do faren na me ŋari, an na sadaxa yugo bagandi hina, na ken sadaxi Alla dangani. Ken biren ŋa, an do faren na me wari, sallallahu alaihi wasallam. Bari ke aya ga woni, ke na yi, faren sabanu, i ga da faren tampindi me ŋallen. Ha, fare mi may laxa hiyana. O ga na ta, me ŋari hinu, me ŋari hiwo, awa ken na faren xiri. O na me ŋari de, fare na giri kata ken ŋa. O ta na ri xari fare o na me wari de, a na giri kata ken ŋa. Ya faren tampinde, balla amna ni faren laxa hiyandi, sallallahu alaihi wasallam, Alla xusa, awa, homba ken jongi, fare me ŋallen. Sere su ga munda an do faren na me wari, an na sadaxa bagandi hina. Ken na ri an do faren na me wari. Aya ke gila ga yanqa ma ga tu sene. Ali ti sere su ma golli ta yi ke bane hali. Bal homba ken tali soro nangani. Gila ko ni sere su do faren na maxa me wari, mangara sadaxa bagandi, me ŋalle laxe wari pew. Ay kira na faren xiri me ŋallen ŋa, o na me wari, me wari, be siri dura ga. Ha. Me ŋalle laxe wari. Ali ti ke a na sadaxa bagandi, na li faren ŋa i da na me wari. Na bu ken ŋa, awa aya ke tuse, na yi sere tana do faren ma me ŋari. ذلك خير لكم. Alla ti ke ɲa paso, a ga dangani. وأطهر. Aya senene xa. فإن لم تجدوا. Nga ga ma ho kitana sadaxi. فإن الله غفور رحيم. Alla ni junubun sutura tunkayi. Alla ni hinna xerexerenten tunkayi. أأشفقتم. Yalla an kun kanu ba. أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات. A ga na sadaxanu kanda, a ga me ŋallun kane, yalla a ga konto ken ŋa. A ga na me ŋalle ɲaana, a ga na sadaxanun ŋa, a ga na kun kanda hina, na sadaxanun kini, ken da a ga na faren na me ŋari. فإذ لم تفعلوا. Aywa, a ga ma ken ɲa bire be. وتاب الله عليكم. Alla da tuubi laga a ga maxa. فأقيموا الصلاة. A ra sallen sigindi. وآتوا الزكاة. A ra jakkan kini. وأطيعوا الله. A ga toxo da Alla jamari xannen ŋa. ورسوله. A ra faren jamari xanne. والله. Alla. خبير بما تعملون. Dabille man tun ko ɲani ti hoya, a wo ke ɲaana, ken di ke aya, kera aya bane ke, ken da ken tuse, keta laxe ŋuɲi. Nga, me ŋalle soron da haqare kitari. Mbada wana me wari ke, awa, xeerin tari de. ألم تر إلى الذين تولوا قوما. Alla ti faren da, yalla me ŋarindi, kata soroya, kubinu ga bisi soro tananu ya. غضب الله عليهم. Alla ga butu hibenu ya, kun ŋa ni munafiqinu ku ya, i ri du bisindi Yahudiyanu ku ya. Alla ga butunte ni kun ŋa. An ga nta ni islamiya, an ŋa islami jamandi, an do Yahudiyanun xa hana, wo xanaxun ŋa. Yalla ma ke ŋari ba. ما هم منكم. Ku munafiqinu, i tan ku ɲugoy de. ولا منهم. Awa, i ti Yahudiyanu ku xa ɲugoy. I kun xoni na, awa, jamanu ko hillo me naxa. Yaxa laxu hille. Munafiqaxu ɲani yaxa laxun pille. An ŋa ni islaminu ŋa ti yaxa laxe, an na yille ni kahirinu ŋa ti yaxa laxe. Way kunna do bangin pilli soy de. Yo na hamurun. ويحلفون على الكذب. Yo kuna naxa garen kamma de, inta kuna ke, awa, i hajun ta kenŋa. Yo kuna na garen kamma. وهم يعلمون. Na yi min watu nanti garanto ɲani yere. أعد الله لهم عذابا شديدا. Alla da yanqata xote, a da ken tere i dangani de, a da yanqata xote moxon sorondi i dangani. إنهم ساء ما كانوا يعملون. Hon bono, i ga ɲi be ɲaana dunari de. اتخذوا أيمانهم. I kundi kuna xanu ɲa tigiti. جنة. Tangado ya. فصدوا عن سبيل الله. I kabandi Alla killen lo e maxa de. I su ga ri, i na kuna garen kamma. I su ga ri ta, munafiqinu, i sago kayinden ŋa, i sago kunanden ŋa. I kunna ti Alla yi garen ɲa kamma de, o ɲa sabu ya, na sere gabe kaba Alla killen lo ŋa de. فلهم عذاب مهين. Yanqata wi da. Yanqata be ga ni loxanu ya. لن تغني عنهم أموالهم. I naaburu ku nta karindini bakka i maxa laxara kota, nta ho sorondi da. Ke naabure be ga i maxa duna di yere. Awa, gene kilungo ke ya kamma. Nanti laxara kota ken ni kisinde. Ken nta ho sorondi da. ولا أولادهم من الله شيئا. I renmun xa nta karindini bakka i maxa Alla noqun ŋa ho su ya. أولئك أصحاب النار. Ku ɲa ni yinbe dunkonu ya. هم فيها خالدون. Ku ni dumanu ya yinbe ke di, Alla na o kisi. يوم يبعثهم الله جميعا. Kota be Alla ga i wullini, i su komante. فيحلفون له. Munahaxanu ku, i wa ra kona Alla dangani xa. كما يحلفون لكم. Koy ga i kuna nan kun dangani duna di garen kama moxo be. Wa har laxara kota xari, i wa ra kuna ti garen ŋa, Alla noqun ŋa. ويحسبون. I wa simana. أنهم على شيء. Nanti koy kunna ho a kamma ken ŋa. Ken kuna i garante de, i wa simana nanti na xibara di de. ألا. Naam tan. إنهم هم الكاذبون. I kuna ni garanton ŋa de, garanton ɲa ni, i kuna na garen xa kamma. استحوذ عليهم الشيطان. Shaytanen silitindini i maxa. فأنساهم ذكر الله. Ni mungundi Alla mpi konnen ŋa de. Shaytana na hankan ŋutu i kamma. أولئك حزب الشيطان. Ku ɲa ni shaytane jaman ŋa. ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. An tonŋu shaytane jama, ku ɲa ni taqi bononton ŋa de. Alla na o kisi ken ŋa. إن الذين يحادون الله ورسوله. Alla ti yemu be ga ra Alla soxini, na fare soxi. أولئك في الأذلين. A ku ŋa soro loxonton di de, ku ŋa soro maxa yanqanton di. Sere su, an ga ra Alla xallen ɲa soxi, na faren xallen soxi. A taxu ti loxontaxun ŋa de, nan ta ŋo darontaxu murunu xadi. Ay, darontaxun ke tene Alla xallen do faren xallen ɲa. Nxa an ga bara Alla xallen ŋa, nan bara faren sunnan ŋa, ma biriya, tanŋo darontaxu murunu ken xadi. Ay. An ka Alla loxontaxu ɲa di. Darontaxu nta kitene Alla soxiyen do faren soxiyen de. كتب الله. Alla da saha. لأغلبن أنا ورسلي. A ti wallahi mi i ke ya nini, i ke di faru, i ya nindini. Ha, sere su, an ga tanŋo, Alla mpi ɲa gajana, an ga faru ɲa gajana. Aywa. An xenne a de. إن الله. Alla. قوي عزيز. Senben tunka ɲa ni, niyanan tunka ɲa ni. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر. Lati fare nan ta soro kitana. Ku benu ga wo toŋoni ti Alla yi, a do kota lagare, i saxunten ŋa yi. يوادون من حاد الله ورسوله. Nanti ku ŋa sere xanunu, hi be ga ra Alla soxi, na faren soxi, an ta ken sere kitana. Sere su limanaxun ga soro, a limanaxun timanten ŋa ni, a wa Alla xanna, a wa faren xanna, a tokkite wo Alla xallen ŋa, a tokkite wo faren xallen ŋa, ken da ɲille, a wa Alla xonnen xanunu, ay. I ga ra Alla soxi na faren soxi. Ken xannen nta walli ken sondomen di de. ولو كانوا آباءهم. Hari kun soxanu ga na i habano, haran sara habe. Ga na bara Alla xallen ŋa, ga bara faren xallen ŋa, a xanu yere nta no an sondomen. An koni habani, Alla nta karina di. An ga wutunu, awa, an ga demana, an ŋo hinnanaya, an ŋo sorono kataya, soro moxon suri. Nxa, a xanu yere nta walla an sondomen di de. أو أبناءهم. Non xa ku ŋa ni hari de ɲugu ɲa yi, i ga ra Alla soxi na faren soxi, i xanu yere nta no an sondomen di. I xanuye, Alla xanuye do faren xanuye, ken do Alla xonnen xanuye do faren xonnen xanuye, kun ta me ɲini sondomanen. An koni ga ra Alla xonnen xanu ta, ke bire ŋa Alla xanuye ke baka. An ga ra faren xonnen xanuye ɲa ro sondomen di ta, ken ni faren xanuye, ken ŋo baka sondomen di. أو إخوانهم. Wa hari kun ga ni maremu ɲa de, maremu ku benu ga ra Alla mpin xoni, na faren sunnan xoni. Awa kun xanuye da nta no nange sondomen di de. أو عشيرتهم. Man xari ha bankan soro ɲa ga. Haran pa bankan soro, i ga bara Alla xallen ŋa. Awa. I xanuye da nta no nan sondomen di de. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان. Ku ɲa ni soron ŋa, Alla ga da limanan kaŋu saha i sondomun di. وأيدهم بروح منه. A ri senbendi xa ti ɲonkiya, nan giri noqun ŋa. ويدخلهم جنات. A yi ro na arjanna kanun di. تجري من تحتها الأنهار. Warla kuma wurnu, arjanna kanu ku benu wure. خالدين فيها. I wo ɲaana dumanu ya, Arjanna kanu kone. رضي الله عنهم. Alla dunŋe maxa. ورضوا عنه. I xa dunŋe Alla maxa ti tugaanun ŋa. أولئك حزب الله. A ku ɲa ni Alla jaman ŋa de. ألا إن حزب الله هم المفلحون. Nam tanŋo Alla jama, ku ɲa ni taxidar kitanun ŋa. Har no ka ku ŋa. Farenŋa sa sallama, awa Uhudi. Gajaŋa xoti, honu kite, awa, i ga ri haba kari. Honu kite, i ga ri waxin kari gajaŋa. Ke ma lanta xawa, sere nan telenŋi haba i na kari. Abu Ubaidata, Amir ibn Jarrah, ta ri haba kari. Uhudi kota. Da kari kan moxo, wura ka da nan tawa an moxo tu de, an pabati na dan bana i lenki. I ga da an ŋari ta yan kan. A ti ken hibe na same hibe denga. Abu Ubaida ta farenŋa ti kebe, a man to kesu lamana na yayi. Saxuraxu, man to kesu saxuran sere, a su a ken palle. I ga tara tampa bana, a ti na dan bana lenki. I ga da ŋari tayi wa ɲimen bakkanŋa. A ti hibe ga na same hibe da. A xari moxon to. Ya ŋa saxu me, hari mati ya karni, a ken haben sama. Keta, Alla da aya ke riti. Nanti, sere be xoni ga toŋon ti Alla da fare. Ha? Ken na ɲille, sere tana xanna. I ga bara Alla xalle, na bara fare xanna ayi. Anta ken sere ɲi. Anta ken sere kitana an sorondi. O limanaxu ŋa timme. Ha? A limanaxun timmanten ŋa ni, ken lanta Alla xonnen xanunu xadi. Ha? A ga ro ɲaana me kitten di, an ga sorono kattay, an ga darono, n ga nan ti na xanu an sondomen di, ayi. I nta me ɲini. Alla xanuye do Alla xonnen xanuye, i nta me ɲini sondomanen di. Faren xanuye, a do faren xonnen xanuye, ku nta me ɲini sondomanen di de. Hawa be xalle, Umaru, iti Umaru ga na ra. I waxi sape. Amar xalini waxi. Waxinu, a toxo, awa, hondi waxinun kari, hondi i habanu kari, nanti aya ke yanqa kuɲani. Nanti, Alla xanuye ŋa ra sondomani bane, aya nta xa hotana hayni xari.